Welkom terug aan deze kant. Ik gaf al aan dat we ook zouden praten met iemand van de ordening kleinschalige goudsector. En dat is de heer Wilson Balansi. Waar we met hem over zullen praten is de registratie van kleine goudzoekers. Meoptak met de Kasambung. Van harte welkom meneer Balansi. Fossi op de ordening goudsector. We gaan het in, we brokentje in Israël aan tongo. Zodat alles maar kan begrijpen. Abrasa apistori dis ego. Van harte welkom meneer Balansi. Fossi op de ordening goudsector. Ja. Ik kan leggen uit van Asan Kono, Asan Ekari, ordening kleinschalige goudsector. Nogmaals, goedemorgen. Voor iedereen die naar Maarten kijkt. Zij de akkoord tron OKGS. En OKGS keek door een jong beleid potena OKGS. Ordening kleinschalige goudsector. Ja. Dus VP president dat ik nou aan de OKGS moro. Of de OKGS. Dus dan is hoger beleid, ja, we worden kunnen dat ook doen. Oké. En sa de eerste stappen, sa OKGS, oteki? Voor start, we starten naar registratie. Voor alle sumasa de betrek, voor alle sumasa de in een goud concept, a go to sani. Alles sumasa ook go to, if you na chauffeur, if you na kok, if you na karkonomo, zolang je ook in een go to sani. We registreren. Dus ik ga voor about waar registratie voor alle goudzoekers. Oké, maar voor registratie wat tek precies? Voor begin, we beginnen fotojaso naar M.J. Lashmanstraat, 181. Voor alles maar zetten na foto, kan registreren naar UNO vanaf tweede week februari. Oké. Voor in het binnenland, op het centrale punt, per desmakakong. Oké, dus de bekendmaking dat me denkt dat de bekendmaking dat ze Guadoro ete. Ja, abi de mogiden zo gauw hoe de sofara. Dan moet je de precies. Oké, eigenlijk ik kan dus maar de precies direct door. Voor if je na tapsi in een manka foto dat we de centrale precies punt op pkakong voor kon registreren. If we can begin New Coffee Camp, White House, Bewoyo, Sarah Creek, Alimoni, Claudia, Goliath, Vela Brasil, Dram Oso, Pikin Saramaka, Gunsi, Snesi Kondre, Bensdorp, Antonio de Brinco, Grand Creek, Krikimofo, Mamanjuka, Ulamari, Sela Creek, Berayu, Manlobi, Puketi, Gonini Rivier, Anapaike en Yaupasi. Zolang je dape, je kan komen, wogi vanaf uit je roemating, telik sebiuruneti wo dape. Vanaf fosu go dape, wo komba kana TV, wo komba kana radio fute taki precies taki so aan datum wo de so a precies. Zo'n pressie wordt simultaan to team o de voor registreren uno, maar stra pressie na one team no mo kan de pressie bigi of a pressie ching da au go na fa pressie bigi if a ching da one registratie team o dape if a pressie bigi to registratie team o dape. Oké, sadas maar van hoe de voor registreren dus refi, de moest jasani kom papiera. Fukan registreren im abu one ID card of paspoort of rijbewijs. Voor de rechtspersonen, in abi ID-card, paspoort, rijbewijs, adritoro, moet een KKF uittreksel. In konanga alle de machine papier voor je ook toe, en dat die ook toe, we potten in een file voor je. If je hebt een smartphone, je kan die smartphone ook toe, omdat we download een app voor OKGS, die ook toe, je kan de up-to-date, naar alles aan zou doen. Alle de boskopen zou ook we potten op een app, dat je kan lezen. Oké, maar dus massa de zij actie dus af masana abaduling voor a registratie dis precies. Zij de ade van nodu. Abaduling voor a registratie dis nataki wo wanchari alla suma say roko in a goud tani a gold concession a go to mark if ka kare so tak WhatsApp ome suma de nanga alla suma suma na de concessionhouder suma na de sma say roko in de concessie suma na de olimang suma na de chauffeur suma na de kok
wan sabi ala sani fu den sandati taki solang abi solang u registre ala suma da u kasabi ome suma de punto e wan watra fase a mogelijkheid ode taki o mek afspraak na bangi te yu kisi solang yu go registre yo kiswa pas na pas dati o meki afspraak na de bangi taki yu ka go na bangi fugo pochu money wan furu lisi taki ade taki te go na bangi te de bodi skona foto of dis ma diskona foto de go na bangi taki sana a herkomst fu amoni pay fi na money ya me ro kan go to maar you know boy taki ro kan go to na good busi da ay moeilijk maar bij deze oude taki yo ma sorry taki luku mi karta mi registreer me ro ko na sto wa concessie mi dat mogelijk ode taki you kan go stort je money ik op een rekening of ik kan doen business zaken naar bangi maar dat nou wat trafase baka want als dan praat je in fase registratie bangi dat go somoro fara. Oké, meer is dat beta kwatori voor a app de gandak ba sa app sa ode a voordeel voor app sa wel lanceer. A voordeel als dan voor app ode ik kan je een voorbeeld naar de voor STF bijvoorbeeld. Tego tap a site voor STF dat je alle de boskopu sa ding sa i abi van nodig en na soortgelijke abi ook toe want fugi alle informatie over OKGS nanga sang de suma husabi te ayuro doro taki yuka go na bank taki yuka go fugo roko na bank dat ode tapa app ook toe taki ka lees tak i vanaf ik zeg maar wat baka 6 mung yuka go na bank taki fugo op een rekening of ik doe zak na bank dus alle de tintje informatie dat i wogi. Oké, heb de werkbaar ba of o lanceer het? O lanceer het. Dus zolang u start dat 1 week of 2 weken baka dat hij kon direct. Maar je begint downloading, maar dat ook de activering ba, terwijl we activering. Oké. Dus voor de concreet vanaf trawiki tweede week voor februari a registratie begin. Ja, hij begin. Voor de suma sta na foto kuba, ide na foto ino gona busi eta of de concessiehouder en we hebben more specific na de concessiehouder. If you have concessie na concessiehouder, you kan kona foto na uno jaso na MJ Lasmonstraat 118 de Paramaribo kon bi registreer. Vanaf 5 februari goso moro fara you kan go bi ko registreer. You registreer je gi pas en usat dat je na concessiehouder. Alu im konanga de papiera fu you dat je na concessiehouder ook toe. You no kan konami dat je na concessiehouder maar you na no papiera. Dus im konanga je papiera. Oké. Meneer Balanse, kan u abung even take in het tongo voor de mana tap sesre, vind alles mij verstand, toch? Oké. Mina Wilson Balansi, general manager voor OKGS, ordening kleinschalige goudzoekersector. If no ayudo ka fi co-registreer. Abeja fisika, maar no we doen baka, we de mo transparant baka, taki alla sama de wo ko ne ni good busi. If ya olimang, if you na ya botoma ye chayo ligi de ye mape ye chay pokoline ye kai ko na mo ya kok ye boligi sama pe ay wo ko registreer voor de sama de ja foto ka if ja foto isa kon na MJ Lasmonstraat fosi de be kayen ko na mo straat na ba se fu si bibi yape na pe ude bakasi fu on GMD yape da ko pe da wo registreer yo kiswa pas na nga pasape neno wata ting mo fa gwa fechanda yo ma gwa bank go woko fugo oporikining fugo dusay wanya bank wan no if you gwa pe do weli re taki pe fenya money ya opoi sapi ya opoi taki pe fenya money ya opoi bo pe fenya money dus dat awa fuden tu dus de sama di jab na tafsi ya poi kwa foto wo kwa ya pe como kaide pe sigiu baka fu sabi pe anga pe ode wo pe o kwa khiaso de wo bi nu coffee camp White House Bewoyo Sakiki Alimoni Claudia Goliati Fela Brasil Drama Osu Pikisa Amaka Gunsi Snisi Konde Ben Zorop Antonio de Brinco Gankiki Krikimofo Mamanjuka Ulomari Sela Kiki Berayu Manlobi Puketi Gonini Kiki Anapaike nanga yao pasi ala de pe chape wo gwe jape and yo fayo herken yo fayo sabiu yo shi de sama de o jape do abua pas en a logo fu OKGS o de le chape na wa gang board tape daki na pimkum ta yudo takum ungwa na White House of gang kiki of malobi wo kwati fi baka wo kwara radio baka fu tayu taki
A wiki zo na Malobi ode, a weekenda na Soapes ode, dus we tijgen baka precies. Maar voor simka bataki, saptaki, a registratie zo, ana gratis. Yo pai, gia kaita fi, a registratie kaita fi. A monya pe me ke baka ook toe, want no gana ti de bezig, voor luko a bung bung monis, sa pai taki, jeden hati taki take of pai moni, jeden hati, a monyo de zodanig, zodanige bedrag, zodanige prijs, zodat taki alles maatschappij door kwapen. Dus wan veel, zijn na sosogi voordeel die UCV. Oké, goed, tot slot. Dankjewel meneer Balansi, tot slot. Kotax maar de sano aan corregistreer. Consequentie daarna sanati? Ja, if je corregistreer. Eigenlijk, je eigenlijk naar nadeel GCV, omdat te ook doet controle, ja registreer. Wo actie de registreer. If je dat je aan registreer, dan wat je aan ook op je mo. Imche so taki, je ook al bedrijf na bas taki, ime ko kaita fusi ko na bedrijf. If na ba kaita pe yo, poi pas ko na bedrijf. Ja, me ke kaita. Da yo poi ko na bedrijf. Da do se go ta papi na mo. Dus nou, zo de samamching. Dus dat is belangrijk voor alles maar geregistreerd de werkzaam in de goudsector. Met Tangi, meneer Balansi, tenzij er nog iets is dat u wilt meegeven aan de mensen, dan gaan we dit gesprek afsluiten. Ja, voor alles maar die jou boskopiaso. Dat is maar nou jete, omdat dat is maar de defada voor jou boskopiaso. Maar if iemand tegen de sama daki, a jodo voor geregistreerd, baliding, tegen belding. Mele taki o kakias ayudo fu ko register baka ikifambe taka fisika ana ogi wodu wo an we ko fu ko pu ya pe chape ana lati we kodu en imsabi taki ogu taki to register ka if you na a consent holder be about taki ataka pe godo ana ti register that one taki ya ispanga taki sebe taka na asama fe jaba consent ay godo ete we ko register ifu meki usap taki e busta. Dus nogmaals, de sama dia takiaso, upacha bos kopiaso, me kala de sama saptaki, o kakias, oko do oko baka, oko register sama baka. Fapisha, mitapi fosu. Gantang you. Goed. Zo heeft u dat gehoord. Heel hartelijk bedankt, meneer Wilson Balansi. Hij is van de ordening kleinschalige goudsector. En hij heeft, ja? General manager. En hij heeft dus deze informatie met ons gedeeld.